Auditrices et auditeurs de Radio Horizon, bonjour. Bienvenue à ce journal dont voici les titres. L'examen du brevet d'études du premier cycle BPC a débuté sur toute l'étendue du territoire ce 1er septembre. Ensuite, dans la matinée de ce 31 août, le schéma directeur de la ville de Tsévié a été présenté aux différents acteurs de la commune de Zia 1. En fin d'édition, nous allons parler des mesures prises au niveau des restaurants en cette période de maladie à coronavirus. Les titres du journal ainsi présentés, le développement à présent. La voix du Zio. Le calendrier des examens continue sa route. À partir de ce 1er jusqu'au 5 septembre, les élèves des classes de 3e vont se frotter aux épreuves de brevet d'études du premier cycle BPC qui vont leur permettre d'ouvrir les portes du lycée. Quelles sont les dispositions que les élèves doivent prendre? Monsieur Abalo Yaotete, directeur du CG Ville 1 à Tsévié, nous répond. C'est un examen national, on doit l'évaluer et il ne doit pas s'affoler, il ne doit pas avoir peur, il doit se débarrasser du stress, se dire que les examinateurs sont ses professeurs, ils sont là pour l'accompagner, donc ne pas avoir peur d'eux, de façon qu'il puisse être en lui-même pour pouvoir passer chaque épreuve avec sérénité. Maintenant, il doit avoir en tête aussi que quand une épreuve passe, c'est fini, de ne plus revenir là-dessus. Parce qu'il y a un moment après l'examen où il faut faire un bilan. Donc, quand une épreuve passe, c'est fini, il se tourne vers la suivante, ainsi de suite. Maintenant, après les examens, c'est le moment fatidique. C'est là où on commence par faire un bilan, une rétrospective. Est-ce que j'ai bien fait ceci? Est-ce que j'ai bien fait ça? J'ai bien fait ça. Mais il ne doit pas se laisser emporter par le stress parce que c'est un examen et c'est le bilan de tout ce qu'il a fait qui compte. Selon M. Abalo, les parents ont un grand rôle à jouer durant tout ce temps d'examen. Souvent, j'ai l'habitude de convoquer en temps normal les parents et les candidats et on leur parle, mais compte tenu du temps qui court de cette pandémie, on ne peut plus le faire. Mais ce qu'on pouvait dire aux parents, c'est un accompagnement de proximité à la maison. Veiller, est-ce que l'enfant est en bonne santé? S'il faut peut-être déjà faire un petit bilan, suivre. Est-ce que l'enfant dort? Est-ce que l'enfant ne veille pas trop? Est-ce que l'enfant se nourrit bien? Et puis aussi que l'élève sente qu'il y a ses parents qui sont à ses côtés parce que c'est toute la famille qui va en guerre comme ça. C'est pour cette raison qu'il doit avoir vraiment une proximité dans le travail. Si par hasard il y a de mésententes, de petites situations d'incompréhension, il va falloir que chacun mette la balle à terre et que souvent aussi il va falloir que s'il y a à se pardonner certaines choses sur le feu pour que le terrain soit bien aplani, ce qui va aider les candidats à travailler dans de bonnes conditions. Monsieur Abalo Yaotete, directeur du CG Ville 1 à Tsévié. La voix du Zio. Dans la matinée de ce 31 août, le directeur général de l'urbanisme et de l'habitat, accompagné de quelques techniciens, a rencontré les autorités locales, traditionnelles et des acteurs de la vie communautaire à la mairie de la commune de Zia 1, afin de leur présenter le schéma directeur de la ville de Tsévié. Monsieur Kofi Kouma Dake, directeur général de l'urbanisme et de l'habitat. Il s'agit de présenter à la commune de Zion 1 un outil fondamental de planification de l'occupation du sol. Le développement des territoires communaux, plus précisément celui du territoire urbain, se fait à partir d'un certain nombre d'outils que nous appelons outils de planification. Que dire des modules? Il y en a deux sortes. Il y a ce qu'on vient de présenter aujourd'hui, qui est le schéma directeur, qui donne les grandes orientations du développement de la commune. Et lorsque cet outil que nous venons de présenter agrée les autorités locales et les acteurs de développement du milieu, on passe au deuxième outil de planification du sol. C'est ce que nous appelons le plan d'urbanisme de détail. C'est ce plan qui montrera la position de chaque lot, chaque parcelle qui fera l'objet de la construction d'une maison d'habitation, d'un marché, d'un hôpital ou pas d'une école primaire et la position des rues de desserte. Est-ce que vous voyez? Nous ne sommes pas encore arrivés là. Aujourd'hui, c'est l'outil de planification, développement global que nous venons de vous présenter. Et vu l'ambiance que vous-même vous avez vue, ça veut dire que les gens ont compris le bien fondé de la chose et ont adhéré à ça. Monsieur Dake a profité pour exhorter la population. Je leur demande de s'approprier vivement cet outil qui leur permettra de savoir comment naviguer sur le territoire national. Vous n'allez pas transformer les voies de desserte ou bien la voirie en lieu d'habitation. Ça serait porter entorse justement à cet outil de gestion qu'on vous a donné. Donc j'invite la population de la commune à respecter scrupuleusement ce que le schéma l'a dit pour que nous puissions leur donner un second outil qui leur permettra donc de savoir où se trouvent leurs parcelles, où se trouvent les rues, où se trouvent donc les équipements sociaux collectifs pour que le milieu puisse se développer de façon harmonieuse. Nous remercions M. Kofi Koumadake, directeur général de l'urbanisme et de l'habitat. La voix du Zio. Depuis l'allègement des mesures barrières liées au Covid-19, les activités reprennent dans tous les secteurs à l'instar des bars et restaurants. Il faut quand même préciser que cet état de fait ne signifie pas la fin de la maladie, mais plutôt le lieu d'accentuer la sensibilisation. Madame Pito Edith, revendeuse au bar Yuki à Tsévié, nous parle des dispositions mises en place à leur niveau. On a pris les décisions pour les cache-nez et pour laver les mains. Quand on sort un peu revenu, on doit laver les mains avec du savon. Aller au marché revenu ou bien quelque part revenu un peu, tu dois laver les mains propres avant de toucher ce que tu vas faire. Comment réagissent les clients? Les gens portent les cache-nez et ils lavent les mains aussi. Ils marchent sur les décisions qu'on nous a données. Les autres utilisent les bouteilles à cause de coronavirus. D'autres demandent les AGT à cause de coronavirus, qu'ils ne veulent pas utiliser les verres, que ce n'est pas une seule personne qui utilise les verres. Donc les autres décident de prendre les bouteilles ou bien les AGT. Madame Pito lance un message de sensibilisation à l'endroit de tous les acteurs du domaine de la restauration. Donner les conseils, dire les gens qui viennent payer à boire que de laver les mains et de respecter à porter cache-nez. Respecter aussi à utiliser des jetables à boire, donc de conseiller les clients pour leur bar. Nous remercions Madame Pito Edith, revendeuse au Bayuki à Tsévié. La voix du Zio. La danse, comme toute autre activité, est un moyen de s'occuper en premier lieu et de permettre ensuite à la personne qui les aide de subvenir à ses besoins. C'est en ce sens que sous l'initiative de Kadam Kadam et d'Afrique Art Culture, les promoteurs culturels, artistes et danseurs se sont rencontrés ce 28 août à Tsévié afin de mettre sur pied une école de danse. Monsieur Tenou Kossi Raymond, président de Africa Culture. Ils étaient présents, chorégraphes, danseurs, promoteurs culturels également, comédiens et autres. Il y a des artistes chanteurs qui étaient arrivés aussi, venus de Lomé, de Tsévié, de Djagblé ou autres là. Donc l'ambiance était cool. Et il y a eu beaucoup d'échanges, beaucoup de questions qui ont eu satisfaction. Et on était parti sur de bonnes bases, que Dieu nous guide et puis que l'école soit. C'est un projet qui présente beaucoup de visions. Et j'aimerais leur dire de venir, de s'inscrire d'abord pour le casting qui va se faire le 12 septembre à Light Corporation à Dozy. Et c'est après le casting que tu es intégré en tant que stagiaire à l'école des danseurs du Togo. Que dire en ce qui concerne les inscriptions? Et c'est pas totalement gratuit. C'est 2000 francs casting, mais les associations partenaires du projet prennent 3/4 de la paye et eux ils donnent seulement 500 francs plus le son sur lequel ils vont prester le jour-là. Parce que on sait que vous avez fait de la danse déjà, vous avez pris 2-3 ans pour faire la danse. Maintenant, il va falloir nous montrer vraiment ce que vous savez faire. C'est suite à cela que nous allons vous intégrer, vous sélectionner pour la première promotion de l'école des danseurs. Nous venons d'écouter M. Tenou Kossi Raymond, président de Africa Culture. Fin de ce journal, présentation Apollinaire Edema-Hoyoto, réalisation Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. L'examen du brevet d'études du premier cycle BPC a débuté sur toute l'étendue du territoire ce 1er septembre. Ensuite, dans la matinée de ce 31 août, le schéma directeur de la ville de Tsévié a été présenté aux différents acteurs de la commune de Zia 1. En fin d'édition, nous avons parlé des mesures prises au niveau des restaurants en cette période de maladie à coronavirus. Cette citation de Robin Sharma pour vous quitter. Tout changement est difficile au début, compliqué au milieu et magnifique à la fin. Doux réveil à toutes et à tous. Dzudzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke egbãtɔa míegadze ɣleti yeye me toɖola veve yiwo gahiã be míaga anɔ du akpɔ gome le dukɔ me nyadzɔdzɔwo me le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi. Jack Dzidzɔgbe ye atsɔ wo ana mi nyatakakawo. BEPC kɔledzixɔ eneviwo ƒe ƒenuwuwu dodokpɔa dze egɔme ŋdi sia eye wòawu nu ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke atɔ̃a le denyigba katã dzi. Ziɔ nutomedzikpɔla wɔ tsaɖiɖi yi suku aɖewo me le Tsevie. Inates Formation hatsotsoa wu yeƒe ɣleti eve tutuɖo si wòde tome na Liligodo Comité de Veille hadɔwɔlawo nu etsɔ Dzoɖagbe va yi le gbatoƒe. Yolu Mutala awɔ mɔɖaŋudɔa toɖola vevewo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe 2008-2012 suku ƒe nuwuwu dodokpɔwo dze egɔme eye wòle edzi yim le denyigba katã dzi. Tso CEPD to Bac 1 dzi kɔsiɖa siwo míede megbea, egbe blaɖa ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke egbãtɔa, BEPC kɔledzi xɔ ene viwo etoa dze egɔme eye wòawu nu ŋkeke atɔ̃a egbe. Hena ŋkuléle ɖe dodokpɔa ƒe egɔmedzedze nyui ŋua, Ziɔ nutomedzikpɔla kple sukugbonuglawo wɔ tsaɖiɖi yi suku aɖewo me le Tsevie. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔ nutomedzikpɔla, ɖe nu me. Ye gawɔ tsaɖiɖi vi aɖe ŋdea kple sukulu dzikpɔlawo ƒe aƒetɔwo eye mi ɖi tsa to sukulu ɖeka eve ɖewo me. Míakpɔ ɖa be leke dodokpɔa yɔyɔna be BPC aɖe etɔ edzi nyuie le míabe ziɔ me ma. Kɔa Mawu be amenuveve nua míkpɔ be etɔ edzi nyuie. Nusianu yiwo katã hiã ne nuwo ne yi edzi nyuie ɖea, wole gbesɔsɔ. Vevitɔ tsitsa yiwo la kpɔ ɖeviawo ta le dodokpɔa wɔwɔ mea, wo kekeŋ wosɔ gbe le afi yiwo katã míto. Sukuluviawo ŋutɔ tsã wosɔ gbe kekeŋ ye wonɔ anyi ɖe wobe teƒewo vɔ. Amea ɖewo tɔ dɔ dzi tsã vɔ ye enu yiwo katã le edzi yim le dɔléle vɔ̃ɖi ya le míabe duwo me ŋkeke yawo me ye wòhiã be dziɖuɖu aɖe se geɖe to ne míate awɔ aʋa kple dɔlélea. Enutsɔtsɔ enu kple ŋɔtsi, asiklɔnuwo anɔ mía ma lɔ tsɔƒe kple míma gogo mía nɔnɔewo. Míekpɔ be wowɔ ɖe emɔwo katã dzi ye nusianu le eteƒe. Nu yi ɖo kpe edzi na mí be Egbea, dodokpɔ yɔna be BPC-a etɔ dzi nyuie le míabe Tsevie-nyigba dzi kple Ziɔ-nyigba dzi. Míada akpe, míele dzro be neyi edzi nyuie nena kaka ne nuwuwua wòa adze fiɔto adze gato. Nutomedzikpɔla wɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ ɖo aɖaŋu na dodokpɔyilawo de akpe na dukplɔlawo. Míewɔ mɔnukpɔkpɔ ya yi míege ɖe wo dzia, míeƒo nu na ɖeviawo. Wonya nu geɖe vɔ, vɔ gake mígaɖo ŋku edzi na wo be le dodokpɔ ƒe gamea, ɖe wonɔna ame ɖokui me ye ne nu yiwo katã wotsɔ ɖo woƒe ŋgɔ abe woalé ŋku ɖe eŋuti ahlẽe akpɔe nyuie be yewose egɔme hafi woaɖo eŋuti ye ne woɖo eŋuti tsã, woaɖo eŋuti ɖe woƒe agbalẽwo dzi wòakɔ nyuie, womawɔe agbalẽawo le nuwuwua, woanye agbalẽ ƒoɖiƒoɖi woatsɔ na ame yiwo la vae corriger wo be womawo. Míewɔ mɔnukpɔkpɔa gale akpe dam na dziɖuɖua, vevietɔ dukplɔla bubutɔ, eye míele da akpe na sukuludzikpɔlawo tso woƒe minista bubutɔ dzi ɖe agbagba yiwo dze be sukulu ƒe ya 2019-2020 ya wowɔe ale gbegbe be blewublewa ele nuwuwu kpɔm ye medza nye sukulu ƒe gugu ne míabe sukuviwo. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kaɖevi, Ziɔ Nutome dzi kpɔla. Inades Formation ƒe ɣleti eve tutuɖo si wòde tome na Liligodo Comité de Veille hadɔwɔlawo ku ɖe funyawɔwɔ nyɔnuwo kple ɖeviwo ŋua wu nu ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 31 ɖekɛa gbe va yi le gbatoƒe. Gododoa na mɔnukpɔkpɔ Inades Formation hadɔwɔlawo be woaɖe tutuɖoa ƒe edɔkɔntawo ɖe ego na dukɔwo, ade dɔwɔnuwo asi na Comité de Veille me enɔlawo hena woƒe edɔawo wɔwɔ. Aƒenɔ Ʋuetɔ Nyɔ Adzosi, Inades Formation ƒe etatɔ ɖe nume ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Egododoa eku ɖe akɔntanana edɔ ye míwɔ be míate ŋu kɔ to yi dzi ne dukɔwo ku ɖe funyafunyadodo ne nyɔnuwo, ɖetugbiwo, ɖeviwo ku ɖe woabe dzenawo ŋuti ku susu be mídi be lili godo be nutoa mea nene be funyafunya ba ɖi ɖa. Ɖoa ne edu ke me ŋutsuwo kpoe vo ye nyɔnuwo ŋkpɔ vovo oa, mi ma teŋ gblɔ be edu wa kpɔ ŋkɔdede o. Ŋkɔdedea ekan nyɔnu, ekan ŋutsu, ekan ɖeviwo, ekan amesisiwo. Wa ye mi do dzesi be mɔxenu ɖewo le ke ye nana be nyɔnuwo, ɖeviwo, ɖetugbiwo wo ŋteŋ kpɔna vome le woabe dzenawo me oa. Mísɔe ɖo mía ɖokui dzi be míava ava kɔ to yi dzi ne dukɔa. Taɖodzinua nye be le ƒe ɖewo mea, sue ɖea, míagblɔ be o, míabe liligodo be nutoa mea, ŋutsu o, nyɔnu o, ɖevi o, ame sisi o, ame sia ame vo ye kpɔ ŋgɔyiyi le yebe agbe me le nutoa me. Aƒenɔ Hoetɔnyɔ Atusi ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Aleke Kofi Inades Formation ƒe ehadɔwɔla tutuɖonala le ɖoɖoa dzi ɖe nume ku ɖe edɔwɔnu siwo de asi na kɔmite de veille me nɔlawo. Eye mi ɖe dɔa to mea, edze be míayi dɔa dzi. Taɖodzinu kae ne le dɔa sie nye be yeatu amewo ɖo woanye nyaxɔɖeakɔtɔ ɖe yewo le woƒe du vovovowo me. Ne be yeatu ame ɖoa, edze be lanya nu yi ŋuti yi dzi be yeatu amea ɖo ɖo eye enu yiwo latsɔ de asi na amea ne wòate ŋu awɔ dɔa, edze be ladzra wo ɖo nyuiɖe hafi ate ŋu amewo awɔ tutuɖo na wo. Deformation kpɔe be dɔwɔnu yi dze ne míaƒe nutoa mea ye anye nɔnɔmetatawo. Ne wotsa le kpɔ nɔnɔmetata, enu yi le kpɔa le ati be yease gɔme. Ne le se gɔmea, etsina tame na ame kaba wu. Ke yina deformation kpɔe bena nɔnɔmetatawo nyi emɔnu nyui yi ato be míaƒe dukɔwo woate ŋu ase Enyati yiwo ŋuti wòdi be aƒo ƒo tso ɖeviwo ƒe eŋukpɔmenɔnɔ, akpasesẽ srɔ̃ɖeɖe ɖe ɖeviwo, funyafunyawɔwɔ nyɔnuwo le woƒe srɔ̃ɖeƒewo ke ƒe nɔnɔmetatawo ƒo ƒu tso leke be enuawo ŋuti. Nɔnɔmetatawoa, woatsɔ eɖe ne míaƒe kɔmitiwo eye le míaƒe nuto vovovoawo mea, míate ŋu anɔ nu ƒo ƒom tso ŋuti na amewo. Edɔ bu ye Inades de gblɔ via enye be amewo nese nyawo woanya nu tso nɔnɔmeawo ŋutia. Egaɖoe anyi be yeawɔ taflo ka gbadza yiwo kana wogblɔna nu ɖe dzi wotana nu ɖe dzi ye ne wota ɖe va yina ate ŋu axlẽ nua anya enya tsiwo dzi woagblɔa leke be nɔnɔmea Inades vie tome. Aƒetɔ Aleke Kofi ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Hunsime Charlotte, Inades Formation hadɔwɔla si kpɔa nyadzɔdzɔnyawo gbɔ ɖe nu me ku ɖe funya vovovo siwo nyɔnuwo kple ɖetugbiwo doa ego ŋu. Funyafunya ke o, ɖe sigbe oku sɔn o, mi ya gble, mi ɖe nuku, mi sɔ sa, ŋusua eɖeka la ƒo de ga, miɔ kpata mia tɔ di mi. Nya nyɔnu nu le mia me, nya tɔ la va kua, wo la be nya nye ma xɔ anyigbɔn o. Fofonyewo alo nɔvinye ŋsuviawo ɖeɖe wo la sɔ xɔ. Funyafunya bubu alea eye nyi be kafla esrɔ̃nye la va de. Mu lɔ̃, nye mu lɔ̃ wo la sɔm ɖo xɔ na atavinye alo atagãnye. Míabe vi nyɔnuviwoa, mí la be wo ma yi sukulu o. Woabe sukulu tike mí la sɔ tua, mí la be mía sɔ do ŋsuvia sukulu boŋu. Ɖoɖoewoa, nyɔnuvia ne ɖe wɔ bɔŋdɔ egawoa, mía sɔ do nɔvia sukulu. Akpa ku tsã mía be o. Afi ke ɖoɖo fifia esi la nɔ afuƒoe. Ke papa ɖe be va kpɔ etɔa aɖo wo be viwoa be yedi la ɖe dɔka ega viɖe ɖeke ɖeke. Kpɔ nuwo viɖe kpɔa, nyɔnua lɔ̃, evinɔa lɔ̃, mu lɔ̃ o. Oo papa ye ɖo la ɖe gbe, elɔ̃, woxɔ ɖevia be dɔ ta kpɔa, ɖevia ya suboe. Masimasi nyi. Ɖevi ɖewoa, mía be voduviwo nyi. Ewa, eɖo la nɔ vodu kpa me. Ɖevia, ela wɔ epe epewo le funu. Kaka be va to le kpa mea, mu yi sukulu o, mu kpla dɔ o. Ewɔ kpatakpata, funya funya be nyi. Aƒenɔ Hunsime Charlotte ƒe enumeɖeɖewo. Gomekpɔla aɖewo ɖe woƒe seselelãme ɖe go de akpe. Mele da akpe gbogbo tɔxɛ na Inades Formation. Tutu ɖo ya nye me susu nye me le ase kpɔ hafi va do goe o. Edzɔ dzi nam gbogbo ɖe eye trɔ nu gbogbo ɖe le nye ŋutɔ tsã nye agbe me xa kple edukɔ nya dome. Ta mexɔ tutu ɖo ya kple dzidzɔ be ne meyia kple kaledzia mamɛ made dukɔa mafi sia fi ne tɔtrɔ yeye. Tse dim mi la ne mava eme. Akpe ne yina ɖe formation tutu ɖo yi mi xɔa edzɔ dzi nem. Ele nem be dzidzinya ɖewo kpɔe kafi woɖo nu ya anyi be míava wɔ. Edzɔ dzi nem ŋutɔ be mía nyɔnuwo tsã míaƒe ŋutinyawo la trɔ. Egɔme be teteɖeto gbogbo yi ne nɔna mía nyɔnuwo dzi le míaƒe akpatawo me, míaƒe kuxiwo kuku mía viwo me sukuyiyi ku me dɔlélewo me nyawoa, enyi na agba tena ɖe mía nyɔnuwo dzi. Akpe na ame yi ke ne ɖo nu ya anyi eye wòva kɔ ɖe míatsã mía gbɔ le lili godo ya. Dɔwɔnu yi wokɔ de asi ne mí be míakɔ yi ɖe míaƒe kɔƒewo me ne míavae wɔ dɔ ku ɖe eŋutia, míla wɔe asi le asi me ale bena kuxi ɖeke manɔ eme o. Tɔgbui Agama etɔ̃lia gbatoƒedufia teƒe enɔla ɖe eƒe seselelãme kple enukpɔsusu ɖe ego ku ɖe wɔnawo ŋu. Metsi te le chef canton ƒe ŋkɔ me. Akpa gã tɔxɛ aɖe dem ne Anades Formation. Enye dzidzɔ gã aɖe nam. Meka ɖe edzi be míame lili godoa, nugɔmesese gã aɖe li. Nuyiwo katã ye wogblɔ le fi ya, edo dzidzɔ ne nye nyea ɖeka. Vɔ nye be woawɔ tutuɖo ya le gbɔnye. Eye agɔmesese tsã li. Ŋkɔgbedede nenɔ anyi. Mawu Yehowa nede mia dzi ale be ne míakpɔ ɖeɖe ne dua neyi ŋgɔgbe, ne nyɔnuwo hã ne woakpɔ dzidzɔ. Abe nyɔnuwo le fu kpem wu nu nyateƒe be nu ya míafia wo míatsɔe de dɔwɔwɔ me loo. Tɔgbui Agama etɔ̃lia ƒe numeɖeɖewo. Míaɖo ŋui be tutuɖoa va eme le Prosema ƒe kpekpeɖeŋu me. Toɖola veviwo ke numeɖeɖe siawo dzi miega ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le akpe manyagblɔ aɖe ne mía dometɔ ɖesiaɖe ƒe eto dzi nɔnɔ míbiɔ ɣleti asiekelia ƒe dzidzedze nyuiwo katã ne mía dometɔ ɖesiaɖe. Jack Dzidzɔgbe etsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi. Yolu Mutala wɔ mɔɖaŋudɔa. Eke anyi gbedoasi so Togo Tchèque gbɔ kudo Dzamawo be asi le asi me habɔbɔa be alɔdoke ye GIZ sɔ do tomea. Wolate xɔ COVID-19 alo coronavirus be dɔlékuia to esi mea? Le be nyawo le nyi biɔbiɔ na ame gbogbo ɖewo be ne tɔ be wole piscine, wole tɔ alo wole aƒu aɖe, wòle ate xɔ nene be dɔ ko le yɔ be COVID-19 le teƒe wɔn ma. Wole na mi le nya be coronavirus be dɔlékuia ekankana le ayame. Ne mi ku kpẽ alo mi nyea, ekankana le funua sugbɔ. Vɔa ba kankan le si me ya enu me kuku ɖe kpekpe ŋkpɔ ɖo kpe dzi gobie o. Ke Togo Tchèque gogo ɖɔkita Kofi Ebenezer Agbeti Afa ke kpɔna lãmesẽ be nyawo gbɔ le Golfe be nutoa mea, ele ɖe eme le gblɔ be coronavirus be dɔlékuia ne tɔ be wole zã atike kewoe dzea ne si ɖewoa mate ŋu si le nene be siawo me wole kpɔwɛ mea. Ɖɔkita Ebenezer Agbeti Afa le gblɔ be woagblɔ be wola kpɔ coronavirus be dɔlékuia le aƒu mea, ela nyi nu ke la ɖe fu viɖe ɖo aƒu sia ŋutɔ edze ke le eme kudo leke edɔn kusu huna ɖo dzia, coronavirus be dɔlékuia mate nɔ eme kakakaka la asi le eme anɔ agbe le eme be la va ba me o. Le piscine ba kpa dzi ye le gblɔ be ne tɔ be atike kewoe dze yewo kɔ ɖo piscine me nyawo nyawoa, Coronavirus be dɔlékui tsã mate ŋu nɔ piscine me kaka la ba me o. Vɔa míabe tɔ siwo ya wola te ŋu ba me le funua faa ye wɔ be le gblɔ be ne tɔ be mi da va yi le aƒu, piscine alo toa, mi ma lɔ ɖo me gbãgbãgbãgbã o ɖo fike ye mi kpli zi le ye mi le gogo mía nɔnɔwoa, Funua ye mi la teŋ xɔ nene be edoa le ewa. Ɖɔkita Ebenezer Agbeti Afã le biɔ so dumeviwo si veveɖea ne mia teŋ gbe nu le coronavirus be dɔ ya gbɔ enyi be leke ye mi lɔna kpli na zi bɔna le afiwo gbãgbãgbãwa nene be nua ŋgba hiã egbe o. Ne mia yi edzia, France TV Info le gblɔ bena ɖe le numekuku ɖe ke be ɖe ɖo go le kaka eƒe 2021 mea, Be woagblɔ be coronavirus be dɔlékuia, wola teŋ kpɔe le si me dzroa, nene be nua le eme tututu o. Vɔa ne tɔ be esi anyi si ke xɔ zo sugbɔa, coronavirus be dɔlékuia ŋutɔa ezo ma ble ye be la teŋ nɔ esi zozo me o. Wola biɔ tsã be yɔ míabe pɔmpiwo aɖe ne wole kui wohui aɖe, coronavirus be dɔlékuia la teŋ nɔ emea? Ao, numekuku ɖe kpekpe ŋɖe fiɔ egbe be wola te kpɔ coronavirus be dɔlékuia le pɔmpi si me o. Le ebe nya OMS ke le nyi dukɔ ƒoƒuawo be dɔwɔƒe ke kpɔna lãmesẽ be nyawo gbɔa, mu wɔ numekuku ɖe kpekpe gbɔ ɖo eŋti ye be gblɔ be. Ne wohu pɔmpia, esia be coronavirus be dɔlékuia la te nɔ eme fa o. Vɔa egbea ɖe, míagblɔ na mi ko be esi kee mi le xɔ le pɔmpi me ya, coronavirus mate nɔ eme o le kãkãɖodzi me. Woana ne míanya bena ɖe ne mi ɖe le sia, míanya fi ke mi la le si le, sigbe be etɔsi lo, piscine lo alo aƒu ɖo. Sigbe leke wona mi nya fifi nenea, afɔku te nɔ eme na mi faa ne mi vɛ kpli zi le afi ɖewo wa. Vɔa ne wowɔe le nɔnɔme koe dzea mea, be woagblɔ be mi la xɔ coronavirus be dɔlékuia le silele me sigbe be aƒulele, piscinele alo tɔlele ya be ewa enu do go ɖo nunue la va nyi lo. Ne tɔ be mi dzi be yewoaxɔ numekuku nyuietɔ kpoa, miabiɔ nya Togo tsɛ kukua funufa. Eke anyi gbedoasi so Togo Tchèque gbɔ kudo Dzamawo be asi le asi me habɔbɔa be alɔdo ke ye GIZ sɔ do tomea.